Ekbar ahi. Moi laga dukh tu asol etu ase. Yate je homabi nohomabi etu ghor para. Enaka dukh te ase. Oh, charta toh walai thik ase. Dikhai dikhai nai enika chutu hoi jaise. Nishina nai. Moi toh khali etu kobo, moi la ama ke joldi bhal kuri dibo. Poisa para modot kuribole naparile prayer para modot kuri dibo, etu kobo. Hi, viewers khan, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video bishi mon dukh ekta video ase, apni khan para chutu clip sai loise. 2023 para he moi ke request kuri thake, takhan laga dukh aru takhan laga bimar ekbar ahina log kuribi na kona, iman 2023 December para he request kuri na thake laga ase. To ajali aru takhan bi upai na thaki na, ena hoi jaise kona, ena kura karne moi bi tate ekbar maiki mujun jai kena log pabole mon ase. Bishi mon ekta ki ase koile, maiki bi bimar aru mota bi etu opor te tai bi hath thing thik thak na thaki kena, tai khan laga mon dukh toh iman sai kena, tai khan para moi ke video photo khan pathai dise. Etu para maiki mujun ekbar jai kena log pabole mon ase. 6, 7 months toh hoi jaise hola, tai khan para kotha kuri kuri na hoile bi time aru eninka ekta alag alag hoi ja karne eninka hobole na para toh etia jai kena sabole ase, bishi mon dukh ase. Aru tate jai kena he apuna khan bi ekbar sai sabi, tai khan kinika halat te ase aru kinika ghor te thaki ase aru tai khan ki howa para moi ke matise koina na, etu karne ekbar moikhan tate jai kena log kuribo. Yate moi la maiki mujun jai ase. Moi bi olop koi dibo. Etia iman dur ase hoise, tate jabo, tate jai kena log kuribo. To apni khan bi pratna te bi yad kuri dibi de, koina. Acha, apuna laga ghor side te gusa toh thik moi Aoyimkhong way to Aoyimkhong GMS tate phale jabole ase. Mon dangor koribi, mon dangor koribi. Bishi dukh ase hoile bi ekbar ahi. Moi laga dukh tu asol etu ase. Yate je homabi nohomabi etu ghor para. Enaka dukh te ase. To moi Mon dangor hoile na. Kobole kotha toh bishi ase hoile bi. Kotha kobole bi iman himmat nai. Apni khan morom kurile prarthana te dibi, prarthana aro ki logote hoile bi modot kuri dibi koina. Etu bi request kuri ase. Moi laga jiban long life rakhi dibi. Eneka he koi dibi. Isor logote. Thik ase, viewers khan, etia patient para koa bi sob huni pai ase, aru tai specially moi iman clear na dikhibo, na dekhabo, kile hoile tai laga pet te niche te pura phuli kena dikha toh ami khan dikhi ase, aru tai eneka thaki ase sabi, yate tai kidney laga tate para kiba kibi khan etu kiba kura laga, aru tai piche phale bi nilibi nilibi kono moikhan sabo, tate tai pipe eneka join kurina thaki ase de sabi, apna khan sabo pare. To kiman bi dukh laga ase, hodai eneka terai gumai kena thaki ase. To etu karne viewers khan, tai ama toh hoile tai kotha kobole bishi mon hoile bi tai laga mon dukh hoile kun ke share kuribo napare kena tai eneka hoi ase. Etu bishi mon dukh kotha ekta ase de. To tai laga bacha khan sob bi kunba toh manu laga ghor te bi thaki ase koi ase. To tai khan laga halat toh eneka thaki ase etu para. Yate tai laga chutu wala chukri bi ekta duita kotha kobole dibole mon ase, kile hoile tai khan laga halat toh hoile age te koa nishina bishi dukh ase. Apuni ama nimite na, yate bishi manu para sai kena ase toh na, kokai, didi, uncle, aunty khan ke na, ama karne ki kobole mon jai koi sabi toh. Moi toh khali etu kobo, moi la ama ke joldi bhal kuri dibo. Poisa para modot kuribole naparile prayer para modot kuri dibi etu kobo. Ama eneka bimar hoina thake, apni school te ja toh mon aram para thake na thake? Ama la tension te bhal para puri bole bi napare. Hoi, aru class kiman ase? Five. Five na? School te jale ama ke yad kuri thake? Ama karne apni pratna kore na nakore? Kore. Pratna bishi kuribi, nisna bishi manu para modot kuribo, apna khan kotha huni kena, ha? Aru apni school private te ja ase na government te ja ase? Government te jai. Government te? Ki school ase? Yate GMS Ain khan. Acha, acha. To bhal para puribi no? Thik, dada aru didi, tai jun la ghor te pungji kena ase. Pungji kena sai kena he mon tu bishi ekdam alag lagi ase, mon bikha laga, mon dukh laga. Hoile bi actually ki hoise, takhan para details kobo etu karne. Etia dada bi tai hat bi bhal nai, poila toh bhal thakise koi ase, hat bi bhal nai, etia tai theng bi biya hoi kena ase, etu para tai sabole toh manu para normal nisna hoile tai kam kuribo napare, hajira khan kuribo napare kena. Eneka laga mon dukh situation te tai jun bi eneka dikhi ase, etu karne morom kuri kena tai jun la kotha huni lobi, etu bishi te moikhan ki kurile bhal hobo, moikhan aste aste discuss kuribo etu karne. Eta morom para apni khan kineka dukh pai ase, apni khan kile matise moikhan ke, etu apni bhabna kurina ekta ekta koi dibi ne, viewers khan koi dibi na. Apni duijon ke moikhan family nimite bhabna kuri di kena iman dukh kurina ahi dia nimite. First, apni duijon ke bishi thanks janai di ase. Apni duijon ke Isor para aro blessing dibo de koina moi duijon para etu akha rakhi thaki. Etia moikhan family nimite etia moi aki para kineka hoise etu moi koi dibo. Moi poila accident hoise etu 2022 te. Aro moi bi hospitalize hoi kena thaki thaki kena aro moi bi bhal nohoa age te aro maiki tu bimar hoi jaise. Eneka kurina tai 23 para, moi 22 para, aro tai olop mohina gap hoina toh 23 para toh aro maiki ke bi bimar toh olai jaise. Eneka kurina moi duijon ekjon bimar ekjon patient koina birai thakise. Etia doctor logote hospital sob te bira nishina Guwahati bi loi jaise. Eden Dimapur te, Eden Faith, Referral, Civil sob te biraise. Hoile bi kharcha bi kurise, khandan manu para bi kiman bar saise. Moi laga side te hobi, maiki laga side hoile bi didi buini khan, tahan para bi kiman bar modot kurise. Osor te thaka khan para bi, dur te thaka khan para bi, nijor para sob modot kuri dise. Etia toh moi duijon toh iman birai thaki kena bi aro maiki laga gao toh bhal hobo napari kena ase. Etia last thakise, kintu moi duijon etia toh ghor manu para bi modot kura manu nai. Yate moikhan Aoyimthong te colony khan individual hobi, church laga line hobi, youth khan hobi, sob para ekjon ekjon sob para modot kuri loise moikhan. Aro mangi kena bi jaise, eneka kurina bi tok bujai di kena sai di kena eneka. Etia toh moi duijon logote ekdam upai nai. Etia toh apni khan para morom kuri di kena, viewers khan para, kiman jon para moi duijon ke ki tok share kuri di ase apni khan ke. Etu morom kuri kena apni duijon para moi duijon laga kotha tok laga toh etia date 19 te ahibi koa bi moi duijon logote poisa nai. Poisa nathaka para jabo napari kena etia toh 23/4, 22/3 date bi hoi jai ase. Eneka condition te ase moi duijon. To morom para kun sob manu nijor ki pare, nohole prarthana tor te osor te thaka sob pray para hoile bi nijor para ki para pare etu para morom para modot kuri dibi de koina request kuri di ase. Aro moi duijon toh etia moi toh Moyim te laga ase, kintu yate ahina moikhan yate Aoyimthong te rent te thaki ase. Maiki toh khar maiki thaka ase. Moikhan morom para kun kun para sai ase, sob manu para moi duijon ke morom kuri dibi de koina request kuri ase. Thank you. To viewers khan, apni khan para kotha bhal para huni loise. Ete bishi alag hi mon dukh ekta ase. Colony manu khan alag alag para bishi help kura laga huni pai ase. Aru etia moi kobole mon ja toh koile, ami khan dunia te thaka time te hi ekjon ekjon ke help kuribole pare. Etu hi ase, etu karne bishi manu para moi la channel te bana time te kiman pare iman di kena ahi ase. Etu karne aji bi iman diri 2023 December para hi koa laga ase. Age te bi moi koise, to aji tahan etu time laga photo ekbar sabi, didi laga, aru ajikali laga photo ekbar sabi, moi di ase de. To etia pura tai laga life tu eneka hoi jaise. Aru tai jun laga jivan bi eneka bishi kiba halat biya te ase. Etu karne morom kuri kena apuna khan bi kile charity video ani thake na, eneka mon te bhabna nokuribi. Ami khan bi napara hoi jai. Takhan etu opor te takhan iman ami khan opor te kun ke kobole nathaki kena moikhan ke he takhan request kuri thake, mati thake. To moikhan bi nijor logote ki ase, etu para tak to kole kotha para hoile bi, pratna para hoile bi, moikhan video ekta hoile bi banabo karne olai jai. Etu karne manu laga dukh ase, manu ke nakole ekjun ekjun ke dukh ke kobo olai jai. Etu karne takhan laga dukh to ama to kole enika he khumai kena tai bishi enika laga aru tai bishi explain kura laga dikhi pai ase. Etia bi tai laga halat saise koile to poisa to kole komti hoile bi 1-2 lakh to eni jabole ase na. Hoile bi ami khan kiman pare poila nishina 1 taka 2 taka hoile bi jama kuri kena takhan hath te rakhi dibo parise koile to Isor para bishi dangor blessing dibo de koi kena etu koi di ase. So iman de hobo, thank you, Isor para bless kuribo, morom kuri kena video khan share kuri kena apuna pratna te madad kuribole naparibi, etu hi koi di ase. So thank you, God bless you de. Moi la maiki para olop message kuri dibo koi ase. To dada tai la theng uphale to kole berabo napari na chutu hoi ase na.